Estuve comiendo demasiado, pero no resisto las ganas de chaparte, mi amor. Me encantan tus labios. Vamos a chapar, que eso se me escape algún eructo que tengas que tragar. ¿Te gustó, mi amor?
Me dejaste sordo. Mira, cambiar de vida. Está matado. No se escucha en la puerta. Se me entraba. Una soda. No lo lamento. ¿No ves ninguno? No, por ahora no. Ahí tenés. Es una rana. Dale. ¡Ah! ¡Qué asco! Me comiste. Lagarto. Ay, me reímos. Cualquier cosa ya. ¿Cómo estás? Tipo tosían acá. Dale.
No. Pásame tu chicle. No. Pásamelo, en serio. Vamos a ver si con un eructo rompes un globo de chicle. Puedo intentarlo. Ay. A ver si te dijo sordo. ¡No! Me apunás.